Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami, nabuskan mo mga aryami, si iku Islam na gia iso ikawalo ka episode. Udi na ikawalo ka gintasan ko siratun nabawiya sa kapupenutulat tanuron ko taman imbagay raktan wallahu ta'ala limu ayamana niya na magagatanurun manutul na sa itanuto miyataman sang kutuwa kinimbuwataan ko nabitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinwas kaniyan Abdul Muttalib na inisulyan sa Kaaba na raksa inibutunian na sungaran si Muhammad kakalukalwatigyan o bamabaloy pembentugan o tagulangit aguso tagulupa na aya paganero na pamana makasuso nagyan ko ta si Suwaybatul Aslamiyah pembetuan pen sa Barakah Al-Habasiyah makagaga natuto sa ingda Ethiopia ang kutuwa bai na aya pakasaluto na uripen no Abu Lahab. So Abu Lahab na pagariyo Abu Talib aguso Abdullah ama o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabab ko kabubayan niyan ko Abdullah pagari niyan na nasukya pakatepi o Abdullah aguso Aminah na inibigay niyang kiran na regalo ang kutuwa si Suwaybatul Aslamiyah. Betuan pensa Ummu Aiman. Ay makna niyan na inai Aiman. Kagi mo to mga uripon wallah na miyabalwid na adat o di na paparangayan ng mga Arab kaya layamaniran igirao pa man na inimbawatas watairan mama na ando ba ini pupulubasiran sa makambarumitanun ayamanan yan na mga babay makagaganat si isa katasan na tigtanong diyan nga nakatasan na pamana si isa kapuruan si isa kabukidan na nasa manuto na nakagiya-giya maka na mabubalwid sa manuto siyudad mabubalwid na bandarayngad sang kuto pamanamasa na aya parateiran na amay ka suwata na si mapaguyag-uyag sa katasan na napaganayron na matumpi si katero. Ikadua, kapwairan naguna, kukuwaw naguna ang kuta pa man na watairan na napakatagas sukang bubulawasan yan. Na ikatlo, na pakawatan sa ikong mga sakit, ayamaan yan na mabubumbar si isang kuto pa man na bandarayngad, madakla tawron na nanagyan ko to pa man na sa isa bukid na emanan yan na may tuatawron ikapat na kagya mapiyaso undu pagkasilakyan diya nga ng mga parateran na palapalid no pa man na kaya kumpablian o di na miya parateyo mga doktor sa isang kaya bagumasa na guskita no pan ayamanan yan na papagintaw sang kaya bagumasa benarang kananaw pa man na mga singaniniran uli na mga takay-takairan sang kananaw pa man na sabab di iran di kapaking barumitanan ko mga matairan sa isa katasan sa pagawat niran sa poblasyon igira manutua pa man na may tupan nasabab ro nasa isang kutuwa pa man na miya makapiragaw iya kinimbuwataan ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanamiya kataling so mga babay makapupuon si isang kananaw pa man na ingad ayam anan yan nadarpa pembetuan sa Banu Sa'd
giyang kananaw pamana Banu Sa'ad na ayamanan yan isa sang kuto pa man na mga bubay amya kataling umana so Halima bintu Abu Duaib amito tapi yan so Haris kagyamaw to ayad na paganaya pa man kayang bekasan na pa man kaya taling umaniran na sudin so Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay karirigapan na so kaya to kawiran sa ama Muhammad alayhi salatu wasalam bibiyag ka watailo na umani isa kiran na pamana sumiyang ka uban yan barumitan na so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanggutwa kay to yampan paganiyo to na pamana miyatago sa ginawiran na bubenda mibagayo luksyan kaya so lukswata na pamana pambagay sa mga pamamagay nagpambagay sa pamana makaibarat sa pamana sukay. Agyang kananaw pamana paparangayan uli na adat sang kaya masayman to na so tiguba sa Tagaluga pamana yaya adun pa daw pamana mga padabasan yan sa ikuba sa English anda ba ini sababsan lipas ng kuto pa man na mga bai na namimbabanog siran din sa ayamanan yan na makwairan na wata mapakasuswiran na miya salbuso Halima bint Abu Duaib daaban yan miya to na ayamanan yan na wata na sila nagkarumain na iya pupululuba na taman sa paman na miya gabidan na miya ka demara kaliran na ayam yatero ang kuto pamana bae ki karumanian nagibu at tigyan ang kuta paganaya kaya taling maanta wata ada abanian ayam ananian na ama at so Muhammad narwaro batakwa pitero ang kuta karumanian sirakan takwallahu ta'ala nakuantad ng kanana pamanawata na namberumitan ta sabab pro mga uripon wallah na nanayam ananian na siyong waniran so Amina na diuluniran so pamana peritan na niran so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa moto na giyang ko to pamana sa ko padariwaya so Amina na Peter yang kiran giyang kayawatakan na andabay ni umyug wallahu ta'ala na sa ko pagkawriya gawi na ad natutulan no na mala kanabag kalapis pemberumitan sabab pro na nanapya kaunutiran na nasudun so kaya pa kaunutiran nun na adin din na mga miyaylaya ay maanan yan na piyaki ilay wallahu ta'ala ang mga limu ay maanan yan na sabab sa iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagiyagyang kutwawata nambalwin wallah subhanahu wa ta'ala apermero ko mga manusia mga kaadnap kabubayaan wallah pulimpusan ng mga nabi gusto mga sugu na daalagi diyan na kabubayaan wallah ko mga nabi gusto mga sugu ayad yan pakaawin pakitarusyan nun sugal buko miyang una niya ng mga nabi na taman sa kabangkita sa dunia na ayamaan niyan na sa kanyan din nabi nagustakan yan din ayamaan so panulunian na ayadin ayamaan niyan na panulun nagusto kitab ay niturun na Quran na ayadin na kitab o lang-lang na pamanaw matiyan amiyunot ko panulunian as kitan mga Muslim gito isa ba pa isa amiyay isang kuto pa man ng mga limu na so kuda ayamaan niyan nagkukuda niran na sasakit kuda kami akalumbalum-bati kalalakaw namimbalo pamana miyada ang kuta sakit yan na miya kagenggan so pulalakaw niyan kapulakadian na kaya lampasan niyan penso mga pedian na miya mamasas ayamaan niyan na mga kumukuda ayamaan niyan na mga pedian na mga bubay gusto mga karumayran sa sabab sang kuta kele rang kukuda o Halima at tanto miya kagaan na miya kataling umasiram man si isawalay
sarang utaw pamanadar pairan sa katasan na sugaganatan nira ng mga wata ayam niyan na anda ba ini dinggugura o kakay sabab sa kesuswiran kakagi sa mga kambingiran na ayam niyan na daakat kuwaw na gatas kami at tabu sa manuto na ayam niyan na pangula una tigtano ayam niyan na apeso kambinga ding gatasan na daakat kuwaw na gatas na takdir wallah subhanahu wa ta'ala alam no kambingiran na pamana mga bubaya kambing na miya penuh agatas sa mga suswiran na kayang gatasan niran na ayaman na niyan na miya kasususulang mo na tagikur o halima mga mata na miya ka pamamagay siram pensang kuto pama nagatas na miya tiro mga siringan niran na buanda tegiran na bae miya katuong kasa ayaman na niyan miya katuong kanwag si karumang kasa mapia adar pa apetembedan sa mga ayam na mapita na rin na mi istambed sa mga kambing miya gusto mga untami na miya tiro o halima na suwatigyan so petembedan na mi ko mga ayam na lagi din petembedan niyo ko mga ayam niyo na takdir wallah ayam na niyan na sukya pitayan nagyutud ni siwa iran na san sa petembedan o halima ko mga kambing yan na gusto mga pangangayaman yan naroon mambupagwita o mga seringan yan ng kutaw pa man ng mga binatangiran, mga ayamiran. Na takdir wallah at sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anda ba ini miyabalwid na anda ba ini tantuwa pa man na magaan akapupakalayan so tiguba sa tanwa basa maranawa di sungko-sungkurang ko to pamana kapupakalayan upama kuwaya kapupakala upama na kumakalili ng mga wata na ayamanan yan na sa iku 2 ulan kapupakalairan na sasawulan sa iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to pamanay kadwaragun na ayamanan yan na matao din so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanatakdir wallahu ta'ala agi miya kaswad tero na matumpis panikatero nagudisiran di makapalayo-layo kaguso mga pagarin yan sa suswan ayamanan yan na lagi du anisa aguso judama minisuswa yan adun panay pembetuan nun sa Haris na nagyang kutwa judama nagyutod sa pembetuan sa Saima anda ba ini miyambur mitan yang pen sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama nutuna na miya panutul pen na so Hamzah awata amamo Abdul Muttalib ay makna niyan na bapa atitu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mini suswapen unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasabab sa ikiyamanan niyan na Ayman Suwaiba al-Aslamiyya ayamanan niyan na piyakasusunyan so Hamzah na miya pakasusurun mambu so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kinimbuatan nun na gihutui ke dikaterua sa mini pagari yang pen sa susuan so bapa yan na so Hamzah awat amamu Abdul Muttalib na mangawri pen wallah miyang gulawla sa ikwi sa ayamanan niyan nagawi atan tuwa pa kamamsa amiyang gulawla amiyat tabu ayamanan niyan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na disiran disusugay aguso mga pagarinian sa susuan sa kudar pa malo maawat sang kuto pamana walayang kuta ina iya nagugiyang kuta amayan mimbarumitan dikiran dimbarumitan na ayamanan niyan na minit takaw amiya kataling umasumang wata sa patelwaniran so halima aguso karumanian sa tigiran hay ina ama nanat panabangin niyo so pagariya miya so Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka adna miya kataling umaasa ka to mama na ayamanan niyan na biyuno yan kay mo to na den maatura-turang kutuwa kerumain na kaya sumwaniran gagaan nakagimataling umayran so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makaiga ayamanan niyan na giyong kuta kapakaiga yan na panganglapan na tanto miyamuti subuntalian
na piangangatingan na piangingisianiran wantong na isabap na miya panutulian na miya kataling umaasa kataw Arab ayam niyan pakamamalas subuntalian mata ida Arab kaya patanian su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigay na iga ka na so kaya pakaigaan yan nun kaya kaigaan su Muhammad alaihi salatu wasallam na andabay ni inabreyan yan ng kuto pa man na pantagararbiyan sumipu pantagun may papantagun sa puso yan na so kaya abri-abriin yan noon na ayamaan niyan na iniliw niyan so puso na bitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inunaban yan sang kutuwa palanggan na abulawan agyang kutuwa pa man na palanggan abulawan na miya panutul o mga panunutul apuunuto ko surga nagyang kutuwa ig aw pa man na inunaban sang kuta puso o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na padikuig sa semsem na adan akin mo ng kuto pa man na Arab ayamaan niyan na may sapo na inilbud sa tigay na ilbud ang kaiyaw pa man na sapo kagiyai ibagian rakaw saitan giyai kapangsupan rakaw saitan gito so Jibril alayhi salatu wassalam asug Allah subhanahu wa ta'ala na nagsasalin sa manusia kaya panutulawon waya maanan yan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyalakang kutak kerumai na inibalingiran. So Anas bin Malik radhiyallahu anhu ay sa kong mga sahaba miyaki kedam ko ayamanan yan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa miyaka 10 ragun na miya panutulian aw manatigin mende sa bangkala atigin so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa insang utakyan na binian na pagkailaya niyang kunang kuto pamanapas ang kuto pamanai sang kuto pantaga puso yan paleda na no paman kamamataan na pamanabnara tutul na miyalakang kuto pamanagkarumai na inwitiran sa iku o inaya na suami na kaya paninti akaliran na ikaswiranon na kagya mapanutuliran ko amina na inalgabud na kala suami na natigin mbalingan niyo natigin suwata kan na taruto paniwa patragun ayam anan yan nakapemberumitan na nirong kamata-mata na suwata kan na di kapengsupan ayam anan yan na marata di ayam anan yan na kesuludan na pamana saitan antaw akadjin kalili sisiapan wallah subhanahu wa ta'ala na gito'y sabapa miya bubayaso dua ka tawag kerumai na minimbalingan niran si kudar pairan na miya tatapruun so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusulid man wikaduragon na kagya mapasad so wikaduragon na inimbalingan niran din si iku inaya na suami na sa gito'y kiyataruto pang kutwa pasad aw pamanakap mberumitan niranon pangintano sa ikwallah subhanahu wa ta'ala ap kasumpatan tanong ini na isautup manaw pamanatutulan ng kuto pama na kaya pa ka palumamakaira nagugyang kuto pamanay na iyan aw pamana malaw ni ranon nagumalaw ni kapdi aso amina pang niya kung kanubog sarila wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.